tere! Täna räägime ühest põnevast hobist. Nimelt, Janek, ma olen kuulnud, et sulle meeldib väga kalal käia. Et minu kalastamiskogemused ja mälestused pärinevad lapsepõlvest, kus ma koos vanaisaga käisin mere peal, võrkusid mere laskmas ja neid jälle hommikuti välja võtmas või õhtut õigemini. Et tänapäeval on igasuguseid põnevaid tehnika vidinaid juurde tulnud, mis aitavad kalameestel oma hobiga paremini tegeleda, et see oleks mugavam, mõnusam. Et räägi, mida sina kasutad? Jaa, et mõned asjad, mis ma siin näitamiseks kaas olen võtnud, aitavad kala saada, teised mitte nii väga, aga natuke ma siis võibolla räägiks lahti, et miks ma ühte või teist asja kasutan. Ja noh, kalal käies ma pigem enda jaoks vaatan seda, et see on sükkene loodusesse minek ja lihtsalt mõnus ajaveetmise viis ja tavapärasest keskkonnast välja saamine, et kui käivad ka arutelud kalameste seas, et kas kehva või päikeselise ilmaga võtab või siukse uduse või päikeselise ilmaga võtab kala, siis mina eelistan päikeselise ilmaga käia. Saad jumega ilusaks, eks ole? Jaa, et kalamehel peab ka mõnus olema. Aga nendest asjadest, mis ma siia kaasa olen võtnud, siis üks asi on see suur kõlar siin, mis otseselt võiks mõelda, et on kalad irmutamiseks, aga tegelikult, kui sa oled matkale ja plaanid pikemaks jääda kui võibolla üks õhtu, siis see on siukene aku peal töötav kõlar, mis on vihmakindel, võid nii-öelda ööseks ka välja jätta, niiskus, mis väljas on, temale midagi ei tee. Sellel on kaks laadimispesa, siia külge, et ta töötab ka akupangana ja ta teeb ka väga hea teli, et see on meil teli ja e-poodi värskelt ka müüki tulnud, nii et julgen väga soovitada seda. Nii et püüad kala, siis lähed rannale, teed väitse lõkke, väikse muusika, grillid kala ja naudid. Jaa, siis üks praktiline asi, mille võibolla ära näitaks, on ka siukene veekindel kott, veel parem, kui sa saad siia külgede peale ka talle natukene õhku sisse puhuda, et just in case, et sul peaks midagi juhtuma, siis ei lähe sul vara kaotsi. Ja teine asi, mida siis võibolla kõige praktilisem on üks siukene rakendus, mida nii Androidi kui Apple'i kasutajad saavad endale telefonidesse laadida. See on küll tasuline rakendus, aga siukene Navionics Boating ja siis minul on Navionics Boating Euroopa kaart võetud ja see on siis siukene nii-öelda veekaartide rakendus. Et juhul, kui sul näiteks sonarit ei ole, kus siis ultraheliga vaadatakse, kas mingisugune kalade liiklus toimub kuskil veekogus all või mitte, siis see app on selles mõttes väga kasulik, et ta näitab kõikides kohtades sulle täpse vee sügavuse, ta näitab sulle ära need nii-öelda sügaviku kohad, mille peal tavaliselt teadjad kalamehed istuvad, aga sul on siuk abivahend kaasas ja väga täpne hea GPS positsioneerimine ka. Ja teine asi, kuidas me oleme, kui me siin Lõuna-Eestis kalal käime ema ja Peipsi peal, et siis väga kasulik on see ka selle jaoks, et Piirissaare kandis üle piiri ei sõidaks kogemata. See on väga kasulik. Ja noh, paadikiirused muud asjad, nii et siuksed praktilised abivahendid. Kui nüüd demodest rääkida, siis ma arvan, et ma seda telefoni vast uputama kuskil ei hakka, aga äkki sa demod, kuidas see tünn siis päriselt meil häält teeb, et laulab ta ikka ka või lihtsalt räägid reklaamjutu? No proovime. Reminds me of that night God laid me down into your world. Tõestus olemas, sai hea küll. Laulab küll. Nii et ütleme jah, et selle kõlari puhul muidu on veel see, et kui niuke kallimat sorti jõulukingitus endale teha või muu tähtpäeva kingitus, siis on võibolla mõtet ka teine juurde osta ja neid kõlareid saab vist kuni kolm tükki isegi oma vahel kokku ühendada. JBL Extreme kõlarid siis ja kuna tal on 40 watti väljund võimsus, kellele midagi need numbrid ütlevad, siis nende kõlaritega saab ka korraliku peo ära teha seal, kus sul poolu käepärast võtta ei ole. Nii et kodused peod hakkavad... Praktiline nõuanne ka veel siia juurde. Ja, et kodused peod hakkavad siis pihta ja pidude hooaeg, nii et ostke ja kasutage. Ja käige muidugi kalal ka, nii et õhtulemis kalale. Jaa, absoluutselt. Jääaugu peale ja jääaugu kaamerat ka kaasa. Jah. Aitäh! Okei, aitäh!